Agung jelék. Bukan jelék, Bu. Apa né jelék kan? Ada nak ngirit nang ngempeng kan? Aduh, Dwagung istri kéto nak tawang. Nggih, nak wadah kénten, nak pun madué. Éngkén, bos segar akin nyi. Nyi tiang sila orang gelem tiang. Oh, nyanan mara cang medal makebiat makebiut kena nyi lantas. Don, tiang sehat ya. Durus-durus medal, Ratu Dwagung jegég. Aduh, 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 aduh. Manah titiang. Sané mawinan ledang kayun Palungguh Cokor Déwa, ulangun kayun Cokor Déwa, napi-napi punika, Ratu? Dék Rai. Titiang. Alap mai, Dék Rai, alap mai, Dék Rai. Sampun siaga titiang raris medal. Tepuk tangan lagi sekali. Dua kali. Kapan-kapan, kok barang kéné, nyingak barang kéné. Kapan-kapan medal nak ngatur sing ada kéngkén. Dadi atur kéné segah-segah malu. Kayak ibu. Ya, kan jadi semangat, Cokor Déwa semangat, penonton semangat, tepuk pramuka kalau turun kan. Taman Sari. Apa tuh ulang kan mau beliau? Jani kok. Ngerepet tapi ngerebung. Jadi kok ya? Ya. Nyuh, ulung nyuh. Marang nyeledek tuh Agung istri jak ai jam nyuh ulung. Musik ragaé sedek. Sedek itu amis sing nyuh bang sing nyeledek di kalih nyuh. Nyeledek cepok ai jam. Nah, ai jam ulung. Nyeledek pindo. Hah? Nyeledek pindo rasa tuang ijam. Tuang ijam yang pang pindo nyeledek. Sampun pedalem tukang penek sing mangalih gaé, menesal medal sing mangalih gaé. Bening ulung. Inggih, inggih, durus, durus. Sing mangalih gaé. Mana mengeruk? Ané sing sedek nang gelah nyuh, aduh. Kari, kari ngadut, kari. Kecuali. Wis, kecuali kalau wis. Mangku waluh ngalih nyuh, nyedak. Maksudné kéné niki mangku waluh ngalih nyuh. Menék, asal rumpun ngalih nyuh pasti menék. Yang suba malinggih dadi mangku, kadang nginak menék ngalih tidong napi? Tidong ya nemu di sepat batang waton aja napi penyeruan, sing bisa begitu. Né susuk kan, né susuk. Aduh, baris. Dia nggak liur, ya, susuk. Gua ke sana nyet, wis dirayu lu, gua namanya. Terus aku alu, gitu. Susuk. Kenapa susuk? Lurus, lurus. Sampai. Diam. Ngidang sih nengkleng, kadang dia sing ngidang. Apa sih, nah, kayak yang gitu, ya, manyok. Ada pergi nyakin unang. Udah rai yang itu ngigel kayak jalan sih beten. Malu menangkang, bang beten. Bang kudung usul bang beten langsé, mani langsé beten. Yang beten langsé pules langsé bang beten. Beten kan bangun biasa, beten itu kemana sih kali selip gitu. Ini jang itu. Iya. Amun ini jang dengkleng, yang lah, mati, pucet anaknya. Nah, ilo-ilo gitu. Terus? Pucet mati itu, warna guling. Ini terus, jenak kau nih jet guling. Udah ada jet guling. Hah? Udah ada jet. Ini mati itu kan akal ngono guling, katanya yang ngono apa katanya? Oh, gendong. Metakon ini kuda guling ini besik, katanya ini metakon. Besik di 1 juta, guling besik. Cenik, cenik, cenik. Ini uang 1 juta. Cenik kau nanya guling. Mun botol, botol. Botol. Lu apa cenik ada? Cenik orang ada nemu. Mun botol. Kejang mall mungkin, kejang mall. Nggih, terus? Sambil mengalap sekarang. Ini udah sih ngeledek. Ngeledek juga. Yang ngiring kata ngiring ngaruh ngatur seledek kan. Nek mekelo sing ngeledek sing bubuk ngatur. Bubuk. Kadang dia kan lagi ngeledek kencang gitu, dia kan bani dia. Oh, kamu, kamu. Wis kencang, ada yang paling gede, nah. Oh, ya. Udah ngenah, nyeledek, ngenah, nyeledek. Hah? Ngenah, nyeledek. Nih, ile dapat pipin yang begitu. Pipin yang ile. Sampai pada nentang rumah.